Jamu. Iya. Diare. Diantar ya. Ada kayaknya sariawan usus. Apa? Sariawan usus. Biasanya Usus itu namanya. Iya. Baru diare ya. Ya Pak. Iya. Tadi cari dulu ya. Apa masih apa enggak? Apa masuk angin? Enggak. Enggak, minum 7 angin juga ini angin paling itu. Bisa jadi angin. Iya, ini sariawan. Sariawan. Kosong kayaknya. Ada ini sariawan doang. Kalau jamu biasa nggak ada. Ya jamu biasa ada, ya jamu biasa aja. Oh ada ini sariawan usus. Oh iya. Iya. Iya, itu kan apa bagian perut. Ini ini apa bersalin? Oh, nggak bisa untuk wanita hamil sama menyusui, Pak Deh. Oh, nggak bisa. Iya. Oh. Ini aja apa? Ini beras kencur aja. Beras kencur. Kalau angin masukin. Hah? Yang ini kalau anginnya masukin juga.
Oh ya. Ini bersalin. Ini. Bersalin aja lagi nak. Iya, bersalin. Iya. Boleh menyusui sama ibu hamil. Oh, nggak boleh. Iya. Kamu yang ini sariawan, yang ini Iya. diare. Udah lama? Enggak, baru Baru. dari kemarin. Kemarin sore. Iya. Masuk angin juga bisa disebabkan masuk angin. Kembung gitu perutnya. Enggak. Ini kasih kunyitnya kunyit tawar ya. Iya. Yang aman buat diare aja. Iya, iya. Bukan yang pakai asam. Oh iya, asam. Iya. Sirih biasa. Iya, sirih biasa. Enggak apa-apa sirih. Enggak apa-apa. Iya. Iya. Hah? Jadi keringat dingin. Keringat dingin. Gara diare. Oh. Itu disebabkan dari mah juga bisa itu. Enggak. Ada mah. Radang mah. Enggak ada mah. Soalnya perut juga enggak sakit, coba deh. Cuman mencret doang. Oh iya. Jamu Mama. Apa? Jemur. Iya, sehat. Iya. 30. Iya. Yuk. Iya, jamura. Hah? Minum. Minum ora? Ora. Oh ya. Udah sarapan tadi.
Berapa? Tinggal 2 kan?